Diphu along Hukuri Tissopi aphan pangthek thekthe atum apran armut tekangdet. Hamren aphan Karbi Anglong Autonomous Council abus aphrang apar kepa-ong muchot pen kipi kenangsot. PMGSY atovar pame phrui kaselam amo kevangve aret ajok rat kekham khedun. Birta keme, birta keme, Karbi Anglong arat aphan isi birta keme. Karbi Anglong Tourism asaikam ahin pen ove kimi aphan kemesen avarsai nangvanpilo. Bangso avarsai lake housekeeping operation, food and beverage steward lapen front office associate. Lasi bangso avarsai ove kimi atum cho-endun-ik tha. Lapen angton klardak alamthe kelongpon-ikji aphan Karbi Anglong Tourism asaikam along humri dam-iknon. Humri dam-ik tha Karbi Anglong Tourism asaikam along an. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Diphu Police Station keparlo Lumding Road Arlong Langso Budho Taro arong amekar Sing Tisso asopi Hukuri Tissopi arta ningkan 23 aphan pangthek thekthe atum risim kangtang hele pen atehang along apsi apran armut tekangdet. Birta kelong ateng ke kedamtang Vosik niphai 10 arni kangsam porphai 7 ra achitim apor malom Hukuri Tissopi ahem inut pangthek thekthe abangphu kejun alang kehangdam pathesi lang charidamlo. Bangso aphi ajo porphai 1 apor malom ke hem anung anat bhiti alongle tukphlinsi hem lutdam chok amat Hukuri Tissopi aphan hele pen apran armut tekangdet pusi birta ripdunlong. Bangso aphuthak klardak alamthe kelongji aphan pura apran kedamjui Hukuri Tissopi arong binong ke Dengaon Virvar ahavar Rongpi arong along an Karbi Anglong Live pen humri damsi adim aklong alamthe rat athengno an paklangponlo. Ni eson sonia sai choklemdunsi, lapusi alanglitum sitame ahem ari chelangdunbomlo. Lasi pu aphi ta dolo, dolo rat atum ta nonsi kevang ningtin laso birta karjulong pensi aning hunduklo, kadokave atum ta jirpi atum sitame vang-etlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kipu kangtung abangke lalo, ilitum law and order jasemet abangke non kecharibom sorkar atum jongsi initiative en-e pulote di Diphu rongsopi ke mo ladak ke ason ason alam ki pen chenglok asitin ahormu sitame non phere memelo, hadak ke honey trap pen chenglok, blackmailing pen chenglok, drugs mafia pen chenglok, illegal arms supply pen chenglok, Diphu rongsopi bike kanghu pen chenglok, car kanghu pen chenglok, aphi-ong nangbat-ong, aphi-ong nangbat-ong. Non ke langtha, monit ahem damdamsi, alanglitum perali hut pame arlo pensi hutsi arlo damsi, laso sopi aphan ingthur damsi, ther tekangsi, ther kechot tekanglo, last abangke ap tekangbomlo. Pulote ilitum manghu dam meme laso alam kiputhak. Lasi ilitum non kedobom sorkar lapen law and order atum, SP, Superintendent Police alanglitum jongsi laso case aputhak arsikjit pen alanglitum investigate ge pulote mo kevangjilang apor ke Diphu rongsopi ke phere meme angthek nangklangbomlo. Non ke child trafficking pen chenglok, human trafficking pen chenglok, ason ason alam ki dopiklo Diphu rongsopi non. Lasi non neli kipudam abangke Karbi Anglong Live pen kipudam kangtung abangke lalo. Non sorkar atum initiative en-e pulote Diphu rongsopi ke mo ladak ke henono meme henono abitung mate platform si nangmandetpo Diphu rongsopi ke. Lasi non nelitum Hukuri Tissopi labangso kalitang Karbi Anglong Live pen sitame nelitum ningduk chepaklanglo pen condemn lo. Madu sitame nelitum Karbi hijan lapuson, Karbi hijan kaike mata alam ki, kaike mata achat alam ki sitame Karbi hijan saide. Lasi laso ahormu ingtonte pulote itum Karbi akhei kevirlo. ঘটনাটো আমি মানে ইয়াত ঘৰ বনাইছিলোঁ, পূৰা আমাৰ 2 মাহ বনাইছিলোঁ। তাৰপিছত ঘৰটো অলপ শেষ হৈছিলোঁ, তাৰপিছত মই ঘৰ গুচি গ'ল। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটাৰ কাৰণে কৈছোঁ, "ঘৰটো সোমাই যা, এনেকা বনাই থকাটো নহ'ব," এনেকা ক'লোঁ মই। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটা চব ঘৰটো মানে বস্তুকেইটা চব লৈ আনিলোঁ, ৰুমত ভাড়া থাকি পেলাই। চব লৈ আনি পেলাই ঘৰ থাকিছে, 1.5 মাহ হৈছে ইয়াত থকা। তাৰপিছত এনেকা এক্সিডেণ্ট বোলে হ'ব বোলে আমি নাজানো। এইটো মানে মইতো খবৰ বাতৰি নাই, পিছত কঠীয়া চঠীয়া পেলাই শেষ হ'লে মই আহিম, ঘৰ চিলিং বান্ধিবলৈ অলপ আছিলে, এইটো কাৰণে আমি কৈছোঁ, কঠীয়া পেলাব পিছত মই আহিম, ঘৰৰ বেৰা চেৰাও দিম, তামোল চামোল লগাম, এনেকৈ ক'লোঁ। তাৰপিছত ছোৱালীজনক এটা সোমাবলৈ দিছিলোঁ, ইয়াত থকা 1.5 মাহ হৈছে। তাৰপিছত 1টা বজাততো, 1টা 15কে মোকতো খবৰ পাইছোঁ, ইয়াতো 1টা বজাত বোলে সিহঁতে মাৰাটো। পিছখিনি খান্দি গ'ল, খান্দি পেলাই একজনে সোমাইছে, একজনতো ৰাস্তা মুখতে আছিলে, দুইজনী আছিলে বোলে ছোৱালীকেইটা, এইকেইটা ছোৱালী। আগত কিবা তেনেকা কিবা কোনোবা আমি একো প্ৰব্লেম মই নাজানো, আমিতো ক'লে ছোৱালীকেইটা ক'ব পাৰে। আগৰো আহিছিলে বোলে দুইজনত, তাৰপিছত ইফালে ৰাস্তা আছে নেকি সুধিছিলে বোলে, নাই, ৰাস্তা ইফালেতো নাই, ইফালে ৰাস্তা। আৰু যোৱাকালি দিনৰো আহিছিলে বোলে পানী খাবলৈ, পানী খাবলৈ আহিছিলে। এটাতো চলাই পিন্ধে, এটাতো চলাই নিপিন্ধে বোলে মানুহজনক এটা। এটা যিটো মাৰা মানুহটো সৰু, আৰু কালি অহাও এটাতো সৰু বোলে, এইটো মানে গাটো সৰু, এইফালে পিছখিনি খান্দি গ'ল বস্তু। আপোনালোকক দেখিব পাৰে মিছ। ছোৱালীয়ে আপোনাক কোৱা নাছিলে যে এনেকুৱা কিবা হৈছিলে মোৰ লগত, এনেকৈ কোৱা নাই? নহয়, নকওঁ। আমি, মোৰ কাৰণে কোৱাই নাই। Bangso aphuthak raikom saikhi mate police atum birta longsi adim along an paledunsi asai dengpon. Non amat bangso asai langno komat atumsi keklem ma pangthekpon thekthelang lapen police atum sitame nep ingnangpon longlelang. Hukuri Tissopi, প্ৰায় 23 বছৰমান বয়স। তেওঁ আমি ইয়াতে মৃত অৱস্থাত ইয়াত আহি পালোঁ। এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে আমি বিশেষ এতিয়া আমি বিস্তৃতভাৱে ক'ব নোৱাৰিম। ছাৰ, ঘৰটোত অকল ছোৱালীজনী থাকে নেকি ছাৰ? অঁ, তেওঁলোক তিনিজনী বায়েক ভনীয়েক তাতে ইয়াতে একেলগে থাকে, ইয়াতে তেওঁলোকে পঢ়ি আছিলে, এইটো কাৰণে এইটো পাৰ্পাজতে ইয়াতে তিনিজনী একেলগে ছোৱালী আছে। অৰিজিনেল দেৰগাঁও বুলি শুনিছোঁ। দকমকা ফালৰ বুলি শুনিছোঁ। দকমকা ফালৰ তেওঁলোকৰ অৰিজিনেল, কিন্তু ইয়াতে থাকে, আচলতে পঢ়াৰ কাৰণে ইয়াতে থাকে। News report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council Transport kai ateng kepacheleng phun kavedet aphuthak West Karbi Anglong arat kaningri hangjo anpinlo. Bangso aphuthak All Party Hills Leaders Conference ahin pen lamthe kepaklangdun. Lo kacharli beha bepar kachoklem anparta saikam asaiphu chokomar do-an arnivang Hamren pen Diphu, Hamren pen Guwahati, Hamren pen Shillong, Hamren pen Jirikindeng, Hamren pen Hojai, Hamren Rongchek, Rumphung pen kechenglok, ke-ongdung rongsopi pen rongso rongbot kedam kevangji aphan kedamtang apor ahut abangke Karbi Anglong Autonomous Council Transport Council Pass pensi chelengbomlo. Athe aphrang alam langdam pulote Karbi Anglong Autonomous Council bus avarsai kipi mesen. Bonta halaso ahut kapacheleng phun adim along non pesang phrong ajok kaike kacheleng arat atum abangke kedo kedam katora kele kesung litpik anlo. Bangso aphuthak APHLC amaiphu J.I. Kathar pen bangso aphuthak kaningjepon atengke jasemet Hamren pen Guwahati pen danglok Hamren pen Diphu lapen kaprek kaprek kapacheleng Karbi Anglong Autonomous Council a-bus kipipon kenangsot. Athe Karbi Anglong Autonomous Council bus kapacheleng longledet ajok lo kecharli osomar atum kedam kevang penang an akesung nangdokoklo. Lapen kenangsot adim do-an puthot Karbi Anglong Autonomous Council bus kapacheleng ponthuji aphan J.I. Kathar ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kachiningri padopon. Ni nelitum dak Hamren court case kevang ahut amatsi rat atum nelitum aphan student atum jasemet ke rat atum birta nangpidunlo, alanglitum kesung alam, la West Karbi Anglong asor kesung-olo athema kaike pu-an ajir keding Council a-bus dak Hamren pen Guwahati do lapen Hamren pen along aprek anta do seta nonke jasemet ke Hamren pen Guwahati abang avedet. Lapen Diphu anatthu ta averem arukomlo. Ai a-bus kedo pu seta la peplai longledet. Mane pasolai longledet, papevek longledet, papedam longledet. Lasonsi keklem. Amat osomar atum, student atum heihui test kipidun kadokave ha Guwahati ta sungrap-piklo non. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kepasang phrong a-bus amokha abangke pacheleng longlesi cruiser humso kipilok abangke beha kachoklem atum aphan kosonsi hormu hortar kachepon idor helang. Lapen bus kevekji aphan driver ta do lapen kacherapdun atum ta do. Sitame a-bus abangsi pavek longledet puta J.I. Kathar pen ningjeponthu. Ponthu cruiser agari si kipithu pu aso aso. Anke bojar kedun puke gari aso pen ke penang pinung dor phlup kalidet. Bostu pi neke chepon nangji kacharthang pon nangji kadokave. Lamasi alanglitum sung-olo, anke alanglitum arjuphrailo rat atum kopi apotsi abus ta do, adriver ta do, agari pachelengledet kopi apotlo ma pu ajahak atum lasi nangthan dunthu, pachinilo, je hala sorkar along fund kedo anta ahihe aphansi khoros thulaplo. Ha Vietnam kedam tang ho, ha konane kejui dam kadokave akam khoros thulap amat driver, handyman atum aphan ke dormaha ta pi un-e pu alam. Amatsi abus anta kubihup pusonsi kacheplangthu pusi pu labang ke. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Kheroni PWDR Subdivision angkang mate Amreng MAC constituency arlo Chirim Thepi pen Lutchok, Langsomepi, Voterang Langso Hatput, Piska Rongkimi an kadokave kilometer nerkep sose PMGSY atovar pamephrui kaselam kaheno thektik ajok rat atum aning kipung chepaklang pon rinti. Tar pangthek along ketok pon atengsi sika 39.51 lakhs pensi contractor Bapon Kumar Bormon aphan kedamtang 2019 aningkan ahut bangso atovar kasemar ponji aphan pura PMGSY atovar cheng ponsi 2020 aningkan patang ponlo. Bangso atovar kaselam bom ahut havar arat atum kasemar pameji aphan lapen kenangsot adim along culvert kebi ponji aphan chiki chethan dunlo. Bonta contractor abang rat alamthe karjuje mate ke-en-e det ajok non abangke arve kejang ahut lang nahok ta kili athai avedetsi tovar inglumrang anpinlo. Bangso atovar thot along puthot ave kirui kaselam phruiji aphan pura pining aningkan, ningkan pho kechok ahut nangsemar pon thulo. Bonta aphrang asonthotsi non aphong le thot ta kasemar kaningjoi nu-ong ajok rat atum thurpaksi rat athengno paklang ponlo. Lasi non aphong bangso atovar ave kirui thuphrui kasemar along abangke semar pon pame nangji, kodaksi kenangsot ma bangso adim along culvert semar pon pame nangji pusi rat pen kehang pado pon. দিছে না কি দিছে না, ইয়াতে ৰাস্তাটো ভাঙি ভাঙা আছে। আৰু একটা আছে ইয়াতে কালভাৰটো দিব লাগে। এইটো কালভাৰ দিব লাগে বোলে কৈছে মই। তো বানা নাই এইটো। তো কি হ'ব? তো যোৱা ৰাস্তা, পাব্লিক মানুহটো ৰাস্তা যাবলৈ দিগদাৰ আছে। ৰাস্তাটো কিমান দিন হৈছে ইমান জল্দি ভাঙিছে যে? এই বছৰটো 4 বছৰ হ'ব নেকি? 4 বছৰ হ'ব। ঠিকাদাৰ জানে নেকি নাম ঠিকাদাৰৰ? ঠিকাদাৰ নাম নাজানে। ঠিকাদাৰ নাম কিন্তু এক সপ্তাহ পাছত উঠো কিবা ইনকুৱাৰী মানুহ ক'ত পৰা আহিছে উঠোহে মোক জনাই দিছে, ইয়াতে ৰাস্তা বেয়া হৈছে, কালভাৰ্ট বনাব লাগে, ইয়াতে বক্স পালং হে ইমান বেয়া হৈছে বুলি মই কৈছে, কিয় মানা নাই এইটো। এইটো বনা লগে লগে 1-2 বছৰ পাছত এনেকা ৰাস্তা এনেকা ভাঙিব আৰম্ভ হৈছে। অ, ভাঙি আছে। তাত যিটো আলকাট্ৰা ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে, তেনেকা হোৱা নাই। আকৌ ৰিপেয়াৰিংটো আহিছে বোলে, ৰিপেয়াৰিংহে যেনে তেনে বনাইছে। ওপৰে ওপৰে কাম কৰি গৈছে। ৰাস্তা ভালকে বনা নাই এইটো। কিমান কিলোমিটাৰ ৰাস্তা আছিলে? 8 কিলোমিটাৰ বুলি কৈছে। 8 কিলোমিটাৰ বুলি কৈছিলে। গাঁওখনৰ নাম কি হয় এইটো? এইটো বতৰাং লাংচো। এই ৰাস্তাটো ক'ৰ পৰা ক'লৈকে গৈছে? এইটো চিৰিম থেপি পৰা, হয়, এই কুপলি পাৱাৰ হাউচলৈকে যাব এইটো ৰাস্তা। কুপলি পাৱাৰ হাউচলৈকে। Power house. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong District Chess Association ahin pen patirpi ponsi kedamtang Vosik niphai 10 arni ingdeng 14 Karbi Anglong District Open Chess Championship 2024 kepathu mesen pen pajut ponlo. Kedamtang Vosik niphai 8 pen 9 arni klirdap Sankardev Sishu Vidya Niketan Diphu along Karbi Anglong District Chess Association atum chepatirpi ponsi ingdeng 14 Karbi Anglong District Open Chess Championship 2024 kepathu paduk pon. Bangso kepathu along Uttam Tokbi Championship anong-e cheparideng ponlo lapen bangkep atum aphan nong-e pajir ponlo. Nong-e kepajir pon amei along aluhi aman pen Ward Commissioner Rustom Tokbi, Sotro Teron, KASA Badminton Secretary Kensing Ingti, Karbi Anglong District Chess Association abarim maiphu Anparta Bidisar, Umesh Teron lapen Birendra Hanse, abarim kongchunbang Harsing Timung atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu atum chetongdun. Bangso kepathu kebi pon lake Karbi Anglong District Chess Association amaiphu Uttam Tokbi pen kongchunbang Girish Chandra Bora atum ahin pen kethan pon ke Karbi Anglong arlo ta chess kepathu ansose kerung ponji aphan pura aningkanvang sitame lapuson kepathu pado pon bom asonsi pining lethot ta pado ponlo. Lapen bangso kepathu along kehaidun bangkep an aphan ke All Assam Interstate along kepathudun longji aphan ingvai ponlo pusi than pon. Chess kepathu Karbi Anglong pen ansose angsong angdeng kapalidun thek nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang nangmathadunji. Karbi Anglong District Chess Association asaihem kekim ponji aphan kachechak pon ateng prapjin pen kekim rang pon longpo puta than pon. Aningkanvang ta nelitum laso competition kepsi ache district chess competition lo lake. Dak ilitum district pen pathudet atisi, ako dak pen selection dokok mama kehai pen. 10 jon bak, bangkep bak la top 10 atum ilitum la All Assam champion along toidunpo dak pen, ilitum Karbi Anglong pen. Laso aphan selection lo pen district chess championship lo labang ke, pathu abang ke, dak pensi state level toidunpo nelitum along. Pen. Champion ke neli masi champion dak lo, just president masi. Son son e pathu masi president masi. Oh, neli abang ke an pathudun o-edet apot an aphrang ke avelang champion pu abang ke. Neli pathudun o-e ta pini tamne chuning pen abang ke neli la president nangbat kok ma. La initiative pen nangkok pathu ta pajutdun nangkok titi lo pajutde dam ye tilo neli ti masi pining pajut tangtang masi la pathudun. Sa pathudun bor-idun muchot lo lasi. Hai, hai ta hai. Non, non. Bangso kepathu along International Arbiter M Arun Singh ahin pen kepathu chari ponsi mesen pen pachun ponlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong lakha 2 Amri constituency keparlo Lower Amri Chala Erbe arong arat aphan sorkar pen job card piponlo. Bonta Lower Amri Booth Committee amaiphu Basa Rongphar abang keklemvek nangji adim along klemdamdesi methang rit along rit kenong asai paklem rong. Job card lake isi sorkar ahin pen scheme semar ponsi adim along rat atum aphan paklem ponsi arnivang keklem anam setame rat atum aphan sorkar pen pipajir ponpo. Bonta Amri constituency along abang ke kaprek. Sorkar pen scheme kipi adim klemdamdedet ra methang ahem along sai katiki asai amule paklemdam setame chok. Bangso angthek abang ke Amri constituency keparlo Lower Amri Chala Erbe arong Lower Amri Booth Committee maiphu Basa Rongphar ahin pensi paklang ponlo. Lower Amri Chala Erbe arong Lower Amri Booth Committee amaiphu Basa Rongphar ahin pen kejapon abang ke sorkar pen kipi job card scheme asai keklemvek nangji adim along klemdamdesi methang arit along rit kenong asai abangsi rat aphan paklemdam rintilo. Lasonsi rat atum pen nangpachinidun ateng ke nelitum rat pen akam klemlongji kalisi alanglitum methang ahem asaisi arnivang setame klem nanglo. Sonsi rit kenong, chek keroi, bari kepan, lapusonsi arnivang setame klempon nanglo pusi nangchethandun rinti. To job card lo ke dini? Job card lo. Ante ni ko-ansi keklem no, nanglitum? Neli ke lata kedun ta. Chok-et lo kuni, ni throk bo. Ni throk lo, ni ta dunlo ke. Chok-et lo. Tangka abang ke longlo ma? Tangka abang si longlo. Ante la job card abang ke kopipi asai si keklem pon ne? Chekeroi lo, ke pai, kene lo pai pangthai lo, kuvia alom. Tangte lalo chekeroi lo, pai lo pangthai. Bang japon lo de. Bang na japon matika. Bang na japon ading le di. Nelong jakong do, nisi polling station a president pu jakong kedo pen aning kachepathe pen Basa Rongphar lapuson amethang asai kacheklem pon rong ke Amri Development Block pen tong ketoilo ma mate amethang aning kehang pensi keklemlo. Amri Development Block atum kopi athesi kelang prong mate block pen Basa Rongphar ahem arit asai kepaklemji a-scheme tong kepilo ma. Lapuson abangphu atum aphan party pen langdingpo ma mate local EM D Uphing Moslai ahin pen kopi akangsai si alanglitum aphan kepiji rat atum chonghong phrongsi dolo. Pini ni nanglitum kopisi keklemlo ladak abang ke? Nelitum keklem ri kenong si klem iklo job card si. Rit kenong job card pen lo ke di? Tangte nanglitum poisa abang nanglitum account along nangchethap bomlo ma? Dohok atum nangchethaplo, dohok atum nangchethap thelang. Nangchethap the ta do-o lang. Long atum longlo dohok ke. Te non India mat ta longlo. Te la non iphoi abang ke job card ke ni ko-ansi keklem tanglo? Non aphong abang nelitum an therok rok lo, hula chiklo jonnya bahai klemdetlo. Thom thom pute. Ta akam abang ke ante nanglitum kopisi keklem nangnanglo? Keklem ke netum keklem ang ajat jo. Pini a kovi adim ta pangthai, kovi ta e, rit ta nong, lason ajat si klem ang ajat. Te. Keklem, keklem, klem ajat ke avelo, keklem, keklemlo, arleng si tonte pin si kechoklo, ta chiklo jonnya bahai pin chok. Kovi ta e, rit ta nong pulo ke di. Rit ta nong. Chek ta roi. Chek ta roi. Oke, chek ta pai suta phla. Hudu lom so jo, keklem, keklem ver, velo sin sini ke nelitum ke. Keklem abang ke. Ihudu klempo, ihudu dopo, ajeng asor son re ka la klem longle. Te. Lapu-an nat iklo. Kelongle, poisa kelongle atum ta do ma? Poisa kelongle atum do-o lang, lasi nangdun vang van nang oi rui ma nangdunde-et lo jo, Rongphar na tang ave pin lang nangdundedet la. Tang la chethap dap prang iphan. Chethap dap prang ke neli ta thekthedet lo, poisa nangchethap the te jokjedet ji ke jo klem tangvoi ke. La kelongle atum an abang ta nang oi rui lo, poisa nangthap vek nangji. Nangdun tang an atum ta poisa longle dopik lang. Lasi nanglitum ahin pen ke nangthap nangpo pulo ke di. Nangthap klem nangpo tangdet pulo. Klem-et lo netum ke, ni chiklo jon angbong klem-et lo netum ke. Rongphar along karleng chelangle do-o lang anta, han nang hem abang chelang-et lo. Ingleng hem ta klemlo ke di. Klemlo, chelang-et lo, hadak ta chok-et lo, lapuson. Hadak ta ban an chok-et lo. Hadak ta rit kenong lo ke di. Rit kenong ali hadak ke. Chek keroi. Anke kovi ke adim kapangthai. Chek keroi nin bak do, kovi adim pangthai ajat lo hadak ta. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.